ね、いつもみたいにビーチに向かってるんだけど、サーフボード持ってない。実は今日は今この週間ワイキキビーチでやってるデュークカハナモクのオーシャンフェスタっていういろんなサーフィンの大会がやってるので、それを応援しに行きます。ちなみに今日私が応援するヒートはどんなヒートかというと、なんとドッグサーフィンです。ワンちゃんと一緒にサーフボード乗ってワンちゃんとタンデムするっていうものになります。私のサーフィン仲間、愛犬家の友達も多くって、みんなね可愛いペットを飼ってるから何人かドッグサーフィンやってるんだけど、今日はその友達のうちの1人が大会に出るから沖の様子映せるかわかんないんだけど応援しに行こうと思います。じゃあ早速行ってきます。ここにいるワンちゃんたちみんな参加するみたい。バンダナつけてアロハ着てる。Wow, you guys are wearing matching Aloha. So pretty. Meow, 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 meow. 7 days of celebrating Duke Kahanamoku. Okay, gang, I'm gonna get a quick horn test. We're gonna get this thing off at about 8:30, so stay tuned. I'm gonna blast some horns. So we're gonna be having 20-minute heats. We're gonna have our four-legged surfer dogs out here at Baby Queens. わあ、すごいね、いっぱい。めっちゃ可愛いワンコ。I guess we're gonna do the group photo first, and then we're gonna do a play. Kumu Brad is here, Bradlaw, and he's gonna do a special play for us to bring everything together and bless this event. Okay. So it's really important. It's really important. These are special. What I want to do is to connect all of them. To the south, to the east, to the west, to the north. Kanikapu Tampa. Kanikapu Kaikin. Kanikapu Akau. Kanikapu Komohan. Kanikapu Puli. Oh, anak aku ay kena hele I ay laya kiki o kaua koko e na kino e kalani e malo e hoi e houlu mai ana o laka e kono makau e mako e ai This water is special water as we bless our little friends here, one by one. And we give them the blessings of safety, of love, and reverence. But before we do that, I would like to take a moment for all our family members who perished in the fire of Maui. So let's pray for them and just take a moment of silence.
It is utmost respect that I have for all of you. Be safe, have fun today. Aloha. Not enough aloha in the world. This is what aloha is. Our love for our family and pets. Mahalo everybody. Mahalo. Alright, small dogs. Hey, Sashi buddy. 大会完成中。あ、日が出てきた。一緒に行くんだ。一緒に行くんだ。好きそうだね、あの子。サーフィン一生懸命今ボードに乗ってった。あの子も。Okay, heat number one. でみんなやり慣れてるね。It's Maya and Josh, Lewis and Doug, Lionel and AJ, and Dale and Greg. And to kick things off, we have Alika and Luna, そうだ、ちっちゃい子からなんだね、きっと。 Surfing Dog. Side of the competition, cheer 'em on, ladies and gentlemen. In the yellow jersey, Milo and AJ. Some of the favorites for the past for length of ride and the cheers from the shore. That's easy. And more to come. Thank you. Great entertainment. The entertainment never stops. It's me. The Small Dogs tandem heat number one. Underway for about 30 minutes. It's Greg. Okay, on the right there, again, you're looking at the 18-year forever young Luna and Alika. Look at this, 18 years old, still surfing after all these years. The world's oldest surfing dog ever, and the Raising Canes go to the Dogs Pet Surfer Competition. What a way to start. Well begun is half done. Thank you, Alika. God bless you, Luna. This is her swan song. It is otherwise named Sir Alonso Hamilton. Dogs of Cavalier Maltese, 3 years old. 君もヒートがあるんじゃないの？でもバンドもしてないから。バンドもしてないけど行くんだよね。そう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 、頑張って。目の前からパドルアウトしてくれる。グッラー。グッラー。かわいい。ちょっと思った。ちょっと頑張ってね。Which stand up must be felt. Waiting for the next set. He continues to the shore. And check it out. Greg will not be outdone. That's Maya and Josh. You got time for another one? You can take it all the way to the shore if you want to finish strong there. Come on, Yorkie. I'm a Yorkie fan. Can they go all the way to the sand? The Yorkie is hanging 10. So is the other one. Here we go, ladies and gentlemen. Check it out. We've got at least 2 teams. Yeah. Maybe 3. カメラマンじゃないよ、普通にワンコ。 Talk about a party. Wait. Sure. Check out if she's on her knees.
してんの。You step on me. 好きなんだね。今日の我々のついてます？パレオな。パレオです。パラオ風味。パレオって何でしたっけ？国が。エジプトっぽい。じゃあこれからみんなでアサイーボール。ここ。あまりに暑いのでここでアサイを食べましょう。ここ初めて。ハッピーボール&ドリンク。最高だよ、ビーチで食べるアサイ。Nobody does it better. Almost head high sets coming in. Judges are watching. The audience back in the action. They love the right slide. Challenges all the distance, but this one went a little bit better their way. Okay, good job. The white jerseys on the course, the one and only. Reef and Brandon, feet index. Hawaiian sunshine Yay! Phoenix and Tyler looking at it. Tyler and White on the outside. Do it! Yeah! なんかもう愛感じる、すごいワンちゃんとの。わかる。買ってくれる。Go, go, go! They know how to milk away from every ounce inch. That's a massive hang tender. Massive. Massive. Look at Phoenix. Did you see that? That's impossible. Dog catches a bouncing ball on a moving stand-up surfboard. Hook on it, Bradley. ここで今日の私たちのドレスコードパレオについて少しご紹介したいと思います。私は実は友達にプレゼントでいただいたんですけども、このパレオはハワイ生活において本当にすごく必需品になります。ビーチタオルとしてビーチに座るときに下に敷いたり、寒いときにちょっと羽織ったり、とにかく生地が肌触りすっごく柔らかくって気持ちいいものになります。で、巻き方も本当にいろいろできて、ただ腰に巻くのも十分可愛いし、こういう感じで胸元でねじって首の後ろで留めてワンピースみたいな感じにするのもすごくおすすめです。柄もハワイっぽいすごく上品なのがたくさんあるので、ぜひチェックしてみてね。はい、ということでドッグサーフィンの大会の様子をお届けしました。望遠レンズのカメラじゃなかったからあんまり寄った映像が撮られなくって、ちょっとねみんなにちゃんと届けられてるかわからないんですけど、ワンコたちの可愛さに癒されたんじゃないでしょうか。ですっごい天気もよくって、もう何時間も海にいたから、もう私たち暑くって海に入りたい、サーフィンしたいなということで、これから私とちえちゃんはまた合流してカヌーズでサーフィンしようと思います。波予報ね小さい予定だったんだけど、今日の大会見てたら案外すごいいい波入ってて、大会やってたのはクイーンズってスポットなんだけど、私たちがこれからサーフィンするのはワイキキビーチのカヌーズ、隣のスポットになります。ちえちゃんは今回モクって
っていうレンタルサーフボードショップでロングボードをレンタルするということなので、私もこれからモクに向かおうと思います。ちーちゃん、I'm good. Thank you. ねえ、ラベンダーコーデ一緒じゃない？あ、本当だ。ラベンダー。あ、新しいの。ちょうどいいじゃん。さっき買ったやつしれっと着てます。さっき買いました。ビキニはね、この間もう一回着てるんだけど、このすごいいい同じ素材のやつ。ラベンダー白。でも今日ボードがラベンダーじゃないの。そっか、色だね。いいよ、そのコントラストね。あ、なんか良さそうなロングボードゲットじゃない？じゃない？私ね、良さそう。でもすっごいここ出っ張ってる。すごい本当に。私扁平足だから無理かもとか。ブランニュー、あ、ラベンダーだよ。ナイスセカンデイ、ブランニュー。めっちゃマッチング。ナイスボードゲッチです。レッツゴー。はいよはいよ。私も自分のボード。レッツゴー。お先にどうぞ。暑くなければ大丈夫。ちょっと暑いけど帰り多分。ナイスナイス。ね、ちょうどいいのが。ちゆちゃんはサンダルを履いていません。サンダルを履いていません。じゃあラベンダーコーデのツインズパドルアウトします。行ってきます。行ってきます。いやー、冷たい水意外と。よいしょ。こう気持ちいい。So I look at my reflection instead. Oh, I see all them dreams running round in my head. I sold my soul enough to dreams of someone else. Do you believe when I tell you the dream has become who I am? Better get around.
最後まで見てくれてありがとうございました。今回はデュークオーシャンフェスティバルのドッグサーフィンの様子など本当に盛りだくさんお届けしたので、とっても長い動画になってしまいました。皆さんも可愛いワンコたちの映像に癒されてくれてたら嬉しいです。これからもこのチャンネルでは私のサーフィン成長記録とハワイ情報をお伝えしていくので、よかったらチャンネル登録とグッドボタンを押していただいて応援どうぞよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。マハロー。